Hai rimchaksoa sakantikon ripengrang, da·alde an·ching Indian tangka, Indian rupee, re·baenggipa Donald Trump-ni presidency-o aro baitarangona kingking down ong·angkugen, value komiangkugen, uko niangna. Yes, ripengrang, an·chingni Indian tangka US dollar-ko compare ka·e US dollar-ming toe niata ong·ode bilsina bilsina down ong·angroroengaha. Ia bilsini ning·on an·chingni Indian rupee gonggnirangna bate down ong·aha. 2023-niko niata ong·ode an·chingni Indian tangkara 1 dollar equals to 81, 82 dake 81, 82-rangon balance ong·e dongachim. Indiba ia bilsini ning·o, da·o angni video recording ka·mitingo, angni nimiting somoiode na·song nikna man·gen, iano na·songna anga mesokatenga, 84-koba cross ka·aha. Aro iade mamba ong·kujaenga, inditasanjok, inditana batede tang·onangjawaha ine chanchikunabe. Donald Trump-ni statement on·aniko nikatani gitade Indian rupee aroba tang·onangkugen. Mainanoba Donald Trump-ara already-an agan man·aha. Bini president ong·na skangba aganachim aro ong·a ja·manba aganaha. USA, da·ode USA-ming business ka·gipa company-rangko, US-ming business ka·enggipa country-rangko bang·en tax kate dapgnokna, jekon tariff tax ineming agana. Da·o tariff tax-ko on·tisa namkale ma·sina re·anga ong·ode, for example, an·chingni India-oba bang·a dingtang dingtang country-rangoni an·chingni India-ni ning·o business ka·gipa company-rang gnang, manufacturing ka·gipa company-rang gnang. Da·ode ua company-rangonikode an·ching additional dingtangmancha tax katengaba, da·ode ukon tariff tax ineming agana. But mingsa katta, USA-ming business ka·enggipa company-rangonikon, company gimikonikon tariff tax kateha ong·ode, US-ming business ka·enggipa country-rang bang·a, da·o gimiknan impact ong·na nanga, ma Indian tangkanasan, Indianasan impact ong·aigen, Indiani tangkasan down ong·aigen ine ong·ode nibo, Indiani tangkasan down ong·aigen ine aganatjaenga, bang·a dingtang dingtang country-rangnan negative impact ong·ani chance gnang, mostly China-na. Mainanoba China-onikode da·ode, Donald Trump-ni somoiode Donald Trump-de tariff kateon 60% aro add ka·dapgnokna. Indiba India aro various country-rangko niata ong·ode 10%-rangni gita dake tax aro add ka·dapgenna. Da·alni ia video-ode an·ching India-kosan ma·siangna am·enga jokona, da·ode uni a·selo India-nara mai dake noksan ong·gen. Actually noksan means de Indian tangkara mai dake aro down ong·anggen mikkangchi uko niangna. Nibo a·gilsak gimiko an·chingni India-ra badia country-rangming trade ka·batenga. USA, China aro Russia. Da·o China aro Russia-ko niata ong·ode, China-ming trade ka·anioba, ba business ka·grikanioba, an·chingni India-sa bang·bate brebaenga. Uchi Russia-ming trade ka·anioba, Russia-ming business ka·grikanioba, Russia-de an·chingni India-oniko breangan breangjaenga, an·chingsa brebabatenga, manede import ka·batenga. Indake business ka·grikanio, trade ka·grikanio, na·asa brebabateming, gipinde nang·oniko breangjaenga ong·ode, uan nang·na trade deficit ong·enga, ba ukon nang·ni trade deficit ineming aganenga. Mainanoba na·asa brebabatenga, biade nang·onikode breangan breangjaenga. But US-ming an·chingni India trade ka·grikaniode, US-a an·chingni India-oniko breangbatenga, an·chingde US-oniko ra·baa ba import ka·baa komienga. Jeni a·selo trade ka·grikanio trade deficit ong·jaenga, India-na trade surplus ong·engachim. Manede an·chingni India US-ming trade ka·grikaniode palatna bang·bate man·enga jokona, jeni a·selo lap ong·engachim. Indiba da·o additional tax tariff-ko add ka·dapataha ong·ode, kattani katta an·chingni India-ra US-ming trade ka·grikaniode 30 billion, 35 billion-rang lap cha·engachim. Ba inditarang man·engachim ineming chanchiatbo. Indiba da·o Donald Trump-ni somoio Donald Trump tariff tax-ko aro add ka·dapataha ong·ode, ua 35-ni biapo 30, 31 ba 32-rang dakerangsan lap man·oba man·ainajok. Mainanoba tariff tax-on an·chingara add ka·eming on·dapatna nangaignok ua lapni tangkako. Ode indake US tariff tax-ko add ka·dapani a·seloba Indian tangka ga·akangani chance gnang. Una agre India-onikosan ong·jajokona, da·sio agan man·a gita daken bang·a country-rangoniko tariff tax katina am·engaha jokona, add ka·dapna am·engaha jokona, da·ode uni a·selo ua country-rangnaba, ua country-rangni currency-ba down ong·tokgen, jeni a·selo global economy-an mane crash ong·gen. Aro uni a·selon an·chingni India-ni tangka down ong·angkugen mikkangchi. But mingsa katta, Indian tangka down ong·gen ine ong·ode, baitarangona kingking down ong·angani chance gnang ine ong·ode nibo, da·o SBI-ni latest report publish ka·ani gitade, report on·ani gitade, Indian tangkara re·baenggipa Donald Trump-ni presidency-ni term-o ba bilsi 4 bilsi 5-ni ning·o ian 8%-oni 10%-rangona kingking down ong·anggenna. Manede an·chingni Indian tangka aramse 90-rangkon cross ka·gen. Manede 1 dollar equals to 90 ong·eanin chance gnang. Manede ripengrang double ong·engaha. Na·song 2006-7 bilsirangoniko gisik ra·eming chanchiate nibo. Uno mitingode an·chingni Indian tangkara US-ni dollar-sa ong·ode, ian an·chingni Indian rupee-o baitarang ong·engachim. 39, 40, 45-rangonasan ba 50 dakarangkosan an·ching nikachim. Indiba 2006-ko niateming, 2007-ko niateming da·o 2024-ko niata ong·ode, da·on 84 plus ong·angaha, aro da·o re·baenggipa 2029-onade ian 90-rangan cross ong·angani chance gnang ine SBI-an report on·engaha. Suna anga ge·sa report-ko mesokatna. Basaoni dipat an·chingni Indian tangkara bang·bate down ong·aha ua bilsirangni list-ko. Iakai nibo na·suna anga list-ko mesokatenga. 2012-15-rangoni dipat an·chingni Indian tangka Barack Obama-ni presidency-o namen down ong·aha ineming nikatgen. Uni ja·mano Trump-ni presidency 2016-oni 2020-oba nikangna man·aha an·ching 70, 69, 70-rang ga·dapaha. Uni ja·mano 2020-oni 24-ona Biden-ni somoio ian 84 da·o ga·dapaha. Da·o mingsa katta ia tangka down ong·enga, down ong·enga ine ong·ode value komiangenga ong·ode mai dake mancha down ong·angenga aro mai daka ong·ode ia tangkani value-ko tang·doatna gita rike man·gen. Chinese currency-rangko na·song haita saobarangde search ka·e niengnaba donga. China-rangni tangkarangko niata ong·ode indakpile down ong·kujaengade. Derang ina ong·ode China-ra mai dake indirike balance ka·eming donna man·enga. An·chingni India-ko niata ong·ode bilsina bilsina mai dake tang·onroroangengaha, value komiangroroengaha ine ong·ode nibo simple export, import business ka·grikaniko, trade ka·grikaniko niaton an·ching ma·siaigen. Je country-an import ka·aniko komieming ba import jegita ka·enga, una bate na·a export ka·na man·a ong·ode nang·ni tangka automatically value bariangaigen. Da·o Chinese currency, Chinese yuan, mai dake strong ong·e dongna man·enga? Mainanoba bisongora import ka·ana bate export ka·a batenga. Export ka·aan, export ka·ani surplus-ko niaton, surplus-ko niaton 1 trillion-rang cross ong·pilaha. But India-ko niata ong·ode, India-de na·song niken 78 billions-rang san, mane san inon na·song chanchinabe ne. Ian san means-de iaba surplus, surplus ong·jaiaba. 78 billions ong·oba iade an·chingde trade deficit cha·gipasa, loss cha·gipasa. China-de 1 trillion ine ong·ode bisongde bilsina annually 1 trillion trade ka·grikanio surplus man·enga, surplus man·enga, manede lab man·enga. But an·chingni India-de overall trade ka·grikani list ong·a iade. Overall trade ka·ani trade deficit uan 78 billions-rang ong·e dongkuenga. China indake trade ka·grikanio surplus-rang ra·bana man·ani a·selon, trade deficit dongjani a·selon, bisongni Chinese yuan-ko niata ong·ode nibo. Re·anggipa 2004-5 bilsirangode gong 8, gong 9 dakerang ong·ahachim. Indiba da·ode bisongde batesa tang·onaha. Batesa value bariaha manede bisongni tangkade. 2004-5 bilsirangoara 1 dollar equals to 8.219 Chinese yuan dakerangsan ong·achim. Manede US-ni dollar-sa ong·ode, China-ni gong 8, gong 9 dakerang ong·achim. Indiba da·ode, bisongde komiasa komiaha. Da·o 2024-o niata ong·ode, US-ni 1 dollar ong·a ong·ode, ian Chinese yuan-ode gong 7.23 dakesan ong·aiaha. Da·ode uni a·selo, an·chingni India foreign investment-rangko bang·e ra·bana gita dake, country-ni ning·o manufacture-rangko bariatna gita dake, export bang·e ka·na gita dake, trade ka·grikanio surplus-ona re·bana gita dake, surplus-ko ra·bana gita dake, joton ka·na gita dake nanggen. Da·o anga na·songna namen interesting-ko aganatgen. An·chingni India badia country-ming trade ka·grikanio, trade deficit ba noksan bang·bate ong·batenga ine ong·ode, da·sio agan man·a gita dake ian China aro Russia. Da·o na·songna anga record-ko mesokanggen. Record-ko agananggen. India aro China trade ka·grikanio baitarangona kingking sokangenga ma·sia. 118 billions, 118 billions-rangona kingking sokangengaha trade ka·grikanio. Indiba, Unoni an·chingni India-de baitarang export ka·atna man·enga. Export ka·atan dongja, 1%, 2% dakerangsan. 98.5%-rang kingkingnan China-sa an·chingni India-na export ka·atenga. Mane, one side aganeta ong·ode, an·chingni India-ra 98%-rangna gita dake China-oniko import-sa ka·baenga, 1%, 2% dakerangsan an·chingara China-ona export ka·atenga ba palatskaenga. Ua apsan daken Russia-ni case-oba. Russia India trade ka·grikani worth-ba, ba tangkaba baitarangona sokangengaha, 66 billions-rangona kingking sokangengaha. Indiba ua same case, China gita daken. An·chingsa Russia-oniko bang·bate ra·baenga, 90%-rangna gita dake an·chingsa Russia-oniko ra·baenga, 10%-rangna bateba komia an·ching Russia-na palatenga. Manede Russia-nade an·ching 10%-rangni gita dakeba palatan palatjaenga. Da·ode uni a·selo an·chingni India, je country-rangming trade ka·grikanio deficit cha·engachim ba deficit ong·engachim, ua country-rangko request ka·na nanggen je na·song chingni products-koba brebo, chingonikoba import ka·angbo, chingasan bre dongaigenma ine. Export ka·atna, export-ko bariatna joton ka·na gita dake nanggen. Aro indake aganona mangba, bisongara an·chingoniko ra·angjaenga ong·ode, uan ge·sa market-sanma. Ge·gipin country-ni market-koba explore ka·na joton ka·na gita dake nanggen. Je country-mingan an·ching trade deficit cha·enga, ua country-ko on·tisa ignore ka·eming gipin country-rangko an·ching explore ka·bo, ua country-rangming trade ka·grikna joton ka·anirangko dakna gita dake nanggen. Otherwise, Indian rupee, $1 equals to 90 rupee-rangsan ong·jawa, 100-rangona kingkingan sokangani chance gnang. Indakeming ripengrang, da·alni video-de ian bon·aijok, na·song nisoenggipa sakantikon bilongen miteljok.